Khakchang BSM ni bodei jora sori program khe mai chá mani jo mai hor phaimo somoi yo khe ang kau sama khroh khe mo abo are pho ang tini yo ang bo khe ang sainamo no ang khana hano, sainam se jang pho tini nouh thanng nang bai ye. Tai montri dei khe program wo tong mi, montri no som dei khe nang tong ha program, ami ang ba kau le lau ri ya. Khe tini bosi kholpheh ma Bru Snungnai Mthoh ni chengmo bai tini bo jora sari program wo mai phainai tei montri le tha nari houhgra, akhe tre chini ro nari mtom Bromnang Santri Reang, Bromnang yo Rinku Madam, akhe BSM ni Chairman, Advisory Committee ni President, akhe Advisory Committee ni ong ye je raisa pungsi tini jora pho je mai tongphainai, je brouh rao ni nangkhruhmo bai, je brouh rao ni phaing bai, brao tongsomo bai, tini pho Bru Snungnai Mthoh hing ye je mmung khe tongmo. Akhe je ro mai phainai college, akhe Tripura University ni joto first semester, second semester, third je mai phainai rao, brao joto nai ni khabang ni khakchangma yaphai ou. Takhu rao, ang je tini yo bodei khe je freshers social malai somo panda, bo le snungnai rao baoh wo joto ni samung namo se malai somo ni. Tei bo je khnanai ni self introduction no snungmo di khe yo khnanai ni sbo kma ong nai, sbo kma ong chung. Chung bo, chung pho lamai ya khe je chini bsing yo asuh bangma khe ye chini Bru ni bsing yo asuh ong nai hing ye. Skang skang pho ang ma sa ou je hall packed 500 student rao akhe plung khe ong thanngmo rao, being keha keha jati rao khathoi ya khe ou. Ang statistic tei phnuh ou. Tini nai nai mi, record wo nai nai mi, 2020-21 bosin jora wo 22 government degree college Tripura bsing ni, are ni bsing yo ST 11,910 kau, 11,910 jona student. Takle ni nor khui ye. Khe Holy Cross College, ICFAI, abo rao no khui ye, sudu bo general line no je pore nai dong si. Khe abo rao nai ni haming khe, nai nai ni broi rao khe bo 360 sisa kom aro. Khe tini ni bo figure wo nai ni khe, chini Bru ni bsing nai nai mi, are khe nai mi, taoh chini Juli Mata no salai ma tong se je, bangmo sbo bang mi hing ye broi rao bang. Je tei pho broi rao bang ham khe broi rao chu ham khe kha kamo se juda ong thanng ou. Waiha rao ma sa wo je, aini, ang no bsa ni mung phamo se, aini bsa houhgra se Sarioti, khe Sari ong pha. Khe abo ni broi rao ni je lama je ka tongmo, miya pho ang TCS keha chini Bru, abo khe WhatsApp wo sama salai yo je, ang 22nd October BSM ni program wo ang bo kau sanai hing ye. Broi rao, ang saha je, girls are marching ahead of boys hing ye. Bo khe record ni kau, kauphi ni kau. Hamai ha 2020 yo Agartala Government Medical College wo MBBS wo Bru broi khrouhba tla khe keha chung. Takle yo list nai nai mi allocation ta ong ya khou, arpho merit list nai ye clear ong ha je kenoi mai nai Bru. Arpho tla rong le kroi aro. Tong ou taha tola wo. Tripura Medical College wo mai pho tong ou. Hamai ha wo Indian Institute of Technology, Guwahati yo mai nai IIT yo Bru broi. Sauromita. Taklai, miya khe yo merit list bai ha Delhi University ni, aro India ni best je women college, abo women rao ni Delhi University ni Lady Shri Ram wo, aro chini Bru broi hamai. Khe ta aro khna nai ni, Chung je chini education, chini purpose, chini choungmung, chung cháma baoh se, chung kaham ongma panda. Khe education tong ha hing khe se aini culture tongnai. Education tong ha hing khe se aini brom pho tongnai. Education tong ha hing khe se aini kau pho tongnai. Je zaga wo chung taoh kau sa tongmo, chung taoh pore mo tong, tei pho je boro sa thanng phainai rao, ma ma somoi jora kroi ba brao sa thanngmai ya se. Arphuh college nai nai khe si yo je ma ma branch tong buktui yo. Chung nai di, me khe bo, BSF ni IT thanng pho ma sa wo je, chini abo dei ma school se tong, je 11, 12 school wo je zaga commerce se kroi. Khe chung commerce se ma pore ya, commerce subject se ma pore ya, khe chung Dharmanagar college wo thanng ya, B.Com pore khe ma pore nai. Khe chung le BA no tongnai. Khe chung commerce ni stream se kroi khe ADC area wo hamai ha wo ni result. Entire ADC area wo sudu Bru kau ya. Keha chouh se class 12 pass khe nai. Only one. Abo record ni kau, Tripura Board of Secondary Education ni. Taoh wo nai di, chung Kokborok subject pho la pore ou. Tma hing khe 1979 no recognize ongmo se bo, recognized language. Nung English poremo dei, Bangla poremo dei, Sanskrit poremo dei, abo dei khe se bo pore nai. Nrao kta ye, ro buskang bremo advisor no khui ye tre rao si ya ong pho tong ou. Government Degree College wo, B.Ed college no khui ye, B.Ed college bo chini Bru broi keha tong ou, Government Degree College wo phrung tongnai knoi se. Khrouhtham. Keha Women College wo, tre knoi to, Tirtha bai Sevika brao khruhnai. Ang Sevika madam khe tma ni, Sanskrit ni assistant professor. Chini Bru ni se top assistant professor. Bsa ha chuba kma. Khe ang nai nai ni, basuh je Longtrai Valley rao, Kamalpur rao, Kanchanpur rao, Santir Bazar rao, Amarpur rao ni Kokborok subject no lamo tong. Khe ang sung ha, tma mi no labo la ya, tma no la pore tong khe MA Rural Development. Future le tma hing khe, abo le MA bo panda. Mo bo ye. Tma mi charo, chini abo khe mental blockage ong tong de. Ao, omo ya, bo khe language se chung nai. Nung taoh TPS thanng interview ri khe pho Kokborok oblique Bengali se tong. Khe ang bo snung thing tma tong. Ang degree level wo Kokborok snung tong ha hing khe master degree tma mi ang khe yang phini. 2015 no introduce khe Tripura University yo Kokborok ni. 2017 ching khe baihkhouh ha, MA pass ong ye. 2017 no khruhsuka, keha chouh Bru, Ojita Reang. 2019 no khruhsuka, knoi, Biplab bai Tikendra. 2020 years pho Bina, broi keha. Khe khruhbroi se lakh noi, broi knoi sko. Ma khe phi tong brao, Bina no nuh bung do B.Ed khe ha. Khe guest lecturer, tre keha khe bo graduate teacher. Out of 278, 21 jora wo, taoh 22 ni khe bini result rao ulo si ya. 278 MA pass khe Kokborok ni. Aro sing yo chini Bru khe bo khruhbroi. Debbarma khruhsu, 228. 228 khe Debbarma. Khe tre abo 50 le trema. Jamatia khruhsu 12. Koloi khruhsu five. Chakma one. Waisa one. Akhe tre Murasing rao Tripura rao khe tre tre. Mane 228 khe Debbarma aro. Kokborok department ni MA pass khe nai 21 jora wo. Khe taoh ma chung nuh ha. Tripura Public Service Commission ni advertisement ri ha, assistant professor bo. Assistant professor, bro se phungnai le khe college wo thanng ye. Bsa post ka 22 post assistant professor ni. Ma phi aro khe 22 ni bsing 11 khe bo unreserved, UR. Unreserved, waisa pho rimai ou, tre tre pho rimai ou, Mosoma pho rimai ou, Manipuri pho rimai ou. Chung to risi mai ou no unreserved ba. SC bsa ka four. ST bsa ha seven. 11, four, seven. Khe abo 11 jon ale waisa rao le kroi aro le. Tma khe abo 278 pass khe thing abo figure waisa keha tu se. Aro bini 60 da mai tong, 65% bai se ya. That means abo unreserved pho no fill up ong nai. 7 plus 11, 18 le kongthai bar mai nai, except SC. Khe assistant professor abo panda tma, NEET, SLET qualify ong nai nang. Joto si ou abo. Je abo no tui ye thungnai rao. Kintu bo je Kokborok ba khe kma. Bo Kokborok assistant professor panda khe keha guideline phai ha. Abo khe sa ha je UGC ni ong ye, je UGC conduct khe ya ha ming khe, je subject ni saka wo NEET rao, SLET rao conduct khe ya ming khe, abo le compulsory ya hing ye. Ami no abo je NET bai SLET no pass ya pho kau kroi, abo ma ni ba panda khe abo 60, 65% mai no definitely brao no mai nai aro. Khe tre si ama tong phi abo brao ni, abo je lecturer abo, assistant professor je number rao. Khe chung le aro kroi yo nai. Miya khe ba khe nai miya ni kha kaya nai miya. Khakchang ye chini Bru rao tong ja khna hing ye. Class 12 ni abo post graduate teacher. Je bro selection test for post graduate STPGT ri ye pass ong khe rao abo je taoh je mainai rao si ma subject rao tong phi mi. Kokborok teacher je mainai bang si nai nai mi keha pho kroi. Chung tma mi. Tma mi chung MA pore. Ang kabo nai yo ang bo ye. Chung le counseling khe nang nai chung. College bai college bai khe. Khe tre maha khe bo ni sara ang sa tha si ya no. High school, akhe class 12 pho, Bru student tho tong e nang nai aro members. Sudu college bai university ha mi khe bo le mature ong phaimo bo ye, abo slái ang school level wo se tong ha mi khe chini leaders na e nang nai. Chung keha master ha mane keha tuiphang se. Chini jati yo chung tuiphang e nang nai. Ang leader ong ha hing ang sa ong bai ya. Nung sam jora nung tuiphang snam mai nai, abo se nung lekha pore mani nung thon nai. Ang TSA ni commandant nung tong phoro wo, district ni SP nung tong phoro wo, constable pho sa ou, nung sa lekha pore hing khe sa, ang le madhyamik fail. Ekdom ridi ou nung National Institute of Open Schooling wo ridi. Abo le Government of India se NIOS. Chung sa ou je, ei open school wo pass ong mi khe are khe. Chini keha IG bai retired ongnai tong ou. Bini bsa wife broi ri ha. Wife broi ri ye fail ong mi. Yago open school wo ri ha, science ni pass ong ha, ta khe dental surgeon bung. Chung khe pap khe de. Chung abo dei ma ri ya ma. Ami chung ma khe nai chung lachi ya ni ya, chini. Chung lachi tong ha mi khe ma nai. Ta bo buskang achouh tong, madam achouh tong, TCS officer. Grade 1. Ma post khe tong, Tribal Welfare Department ni Joint Director. Bung je soi ham khe abo se law nai. Abo se ain. Bodei khe akho ain no, bodei khe akhe no khe. Akhe chung nang tong aro. Ma ain no phiba, TCS officer ni khe. Simple graduate. Ang Amarpur pho mai ou, Kanchanpur pho mai ou, Kailasahar pho mai ou. Chini Sushil, chung BSM ni active bung, akhe leadership ma ta khemo. Kailasahar Ramkrishna College ni se bung. Abo pho onek kosto khe poremo se. No buskang achouh tong chini Bromnang, ata Juli Bhata, Bromnang Santi Reang. DM collector ong ye retired khe. DM posting TCS rao no ri ya. IAS no se ri ya ou. He is the only exception. Bung khe, bung no ri pai ha khe tre no keha keha khe ri ha. Uttom Chakma song no ri ha. Miya khe bo khe IAS no ha bung. LT Dalo song no pho ri ha, bono poila bung no bung se yapri test khe mo. O, kaham slái khe tre no pho ri ha. Bini life wo, bini TCS ni life wo, nai bo bung sa nai. Arphuh sa buskang wo just ang simo bo ye. Bung le je chakri ha man chini ya retired je bini le outstanding se record. Outstanding. Tripura Police Service, ang jokhon join khe pho, ang sa khaka ma tong. To pha khaka tong. Skang skang pho wai wai sa ou. Aska samani kma ma mungha, tre khe bo tongdeng, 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 tongdeng khe saya ongdeng ongdeng. Abo aska sama khe kma. World ni krungha krungha desh wo je abo je kau samo. Abo kau no ma se ma saya abo. Kma hing khe abo kau sa ha hing khe nung no age khe nai hing khe abo kau ma saya ha. Abo dei ma khe sudden khe no pai thang abo. Tre ma khe bo gradually tongdei tongdei. Vulnerable language ni bsing Kokborok pho tong ou. Ma phi abo. Hing khe nouh wo chouh salaimo. Nouhsing kho je salaimo chrai rao bai. Vulnerable language. Definitely endangered khe mma ni kau saya ong thang khe mother tongue. Mma ni sasa ni achai phai chini amo ni kau chung saya ong thang khe abo khe endangered. Tre khe severely endangered. Abo khe tre le kau ma se salai mai ya. Abo mchu mchu grandparents abo rao se sa tong nai. Critically endangered. Abo khe ekdom O, mchunchu tre kusi krunglai ya. Thanng ha ming khe abo chraiha rao bai long ya. O, mchu din chu ta bo Arunachal rao tre ya tongnai bo. Audio tape, video tape, pa ni. Chung taoh wo abo khe chini kau bai khe, rcha amsa ong tongmo ya ming khe, chung kma kha mi tre being kau se chung khnama tong kha mo. Chrai pho chung kheto ro berai tongmo, abo se si ya. Abo yakgu le bung si khe lachima khe sma tong. Abo Hindi khe chung nusumru kha, abo tei rao rcha khobor rao. मैं तुमसे प्यार करता है, khe tma hing khe abo. Abo yakgu kau bru khnai khe, asuh chrai ste horo na, abo na मैं तुमसे प्यार करता है, hing si ya abo. Khe abo zaga wo chung taoh wo chini, taoh wo chini actor rao, actress rao, chini kau khe ye, abo dei khe shooting khe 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 ba, bsa chung kha kama bo. 1 lakh views rao mai thao, nokha bar soha bai. Nai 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 o. Khe abo nai thing yo, nai nai mi, ang khe abo dei khe se analyze khe nai o, ang khe sisa analyze khe nai ma bo ye. Ang khe khe ou, akhe tre thaiha kau ang sa choungmo khe, chung chini pore nai phone to, tre phone to, chung je nuh ha ming khe chung le chini MLA no, MDC no, abo maha nuh ou chung. Nai di, taoh chung akhe nai ha ming khe chini assembly wo Santir Bazar ni keha Pramod Reang, khe tei chini montri Prem Kumar Reang Kanchanpur ni. Chung vote rimo le khrouh suh ri. Out of 60 assembly seat ni, chung rimo 22 MLA no chung songsa yo akhe. Thanng di, nrao assembly thanng ye chini kau sai di. Nrao MLA ong ha ba, chini maithai, chini tongthai, chini cháthai, chini tuinungthai, chini school, chini lama, chung no kaham khe kheri mai ya ma ong thou. Chung abo khe se chini chung khemo. Khe chung bsa tongphi, abo chung nai mi ya. ADC ni village committee bsa ka 587. Ang sa bo ma sa wo bro. Chairman last je 2016 no February wo je election thing yo 92 jon akau chini chairman, 80 khe bo vice chairman. Khe abo je 92 je chairman, 80 vice chairman. Bsa empower khe achung no, bsa chini phaing no. O jang Kodamtola ro, Sonisara ro pho je tong ou chini member khe ne. Khe abo member le chung le chini mai man no, taoh je Dharmanagar college student rao, tei bo sa roni, roni, roni. Ang je brao samo ni bsing yo krungha krungnoi ni khui le pa ang sipai, ang thanngpaimo zaga se abo. Miya khe pho ang khe thanng je Tripura nai di, je zaga wo abo khe mai ya tongmo khe abo khe ma. Akhe miya khe pho ang nuha je Rinku madam bini message wo, abo TCS rao group ni pho ang no pho brao hiao ye dak mi. Are khe le police ni bro, ma mi daha hing khe ma choung se. Ang no le ta pho ta da phi just ang le retired bo ha hing. Khe abo Rinku madam khe se ha je hi, je pho akhe tong ha mi khe chini kau tiro sa la ma panda ba khe hing. Khe aro nuh mi ang. Khe bo nuh ha ong khe ang pho no tre sa khna ma khnari ou. Stipend bo panda fill up khemo se. Asuh chini chadi hing ye bera temo. Abo chung fill up khe chung klumai ya. Mami khe abo krunglai mai ya ong bo ye. Ami tre ha, tre thaiha pho kabo nai. Skang pho je raisa kunchi yo, charo 2005 rao wo. Ang nai di nai di, ang computer nai ni BSM ni, abo record nai ni, are khe nai ni ba aro Tirthoram Reang, president. Khe tre khe Sanjoy Reang hing ye. Abo nai nai ma pho je khunju chring, chring, chring wo khorang. Yak wo tuila, tuila, mai bukcha mairang. Tuilanga hola, hola, tui bukcha kola. Ma chaya kunda, riti ma mala. Thaoh ya kho, taoh pho, mutui phaimo. Krima chá ye, makhai brungmo. Mchang ya walung, nrao bai. Tei ri ya kongha pho, tongha ruhkhlai. Nouhba sikhouhnai, bo haphung wo. Tang tongnai nouh, ro chini tongthai yo. Pai ri ha joto no khakchang ha. Khakchang ha.